Felly Huw Stephens, un o feirniaid Llyfr y Flwyddyn 2016. Sut brofiad oedd beirniadu yr wobr bwysig yma? Wnaethon ni wirfwynhau feirniadu yr holl lyfrau leni. O'n i, Lleici a Llion. Oedden ni heb gwrdd y blaen. Wnaethon ni gwrdd yn Steddfod Meifod, Awst 2015, cael bocs o lyfrau. A wedyn, dros y flwyddyn diwetha, darllen rhyw 50 o lyfrau. Ac oedd un to, nes i darllen llyfrau fes i byth i darllen o blaen. Hyn o'n gofiannau, llyfrau academaidd, nofelau, diddorol, lot o bethau ysgafn, lot o bethau dwys. Felly oedd hi'n agori'r llygad i fod yn onest, a dwi fel lot o bobl ddim yn darllen hanner digon. Felly oedd cael eich gorfodi i darllen. Yn byth pleserus yn y diwedd, nes i ddysgu lot, nes i wirfwynhau, a wedyn wrth gwrs oedden ni lawr i'r 3 llyfr ym mhob categori. Ac oedd e ddim cwestiwn mewn ffordd pa 3 oedd mewn yn y cwbl yr eir agos wrth gwrs. Ond wnaethon ni fwynhau'n fawr. Hanner cant o lyfrau, ac wyt ti'n fwy eitha prysur, wyt ti'n cyflwyno Radio 1, Radio Cymru, gwaith teledu ac yn y blaen. Sut yn y byd wyt ti'n ffitio darllen hanner cant o lyfrau i mewn i dy flwyddyn? Wel, o'n i'n byw ffylon yn Llundain ar ddechrau beirniadu, felly o'n i'n darllen lot ar y ffordd gwaith ar y tubes, ac o'n i'n darllen lot ar drenau, so nes i darllen felly. Fel i'n dweud, oedd yr rhai llyfrau yn syth yn neidio allan ac yn amlygu hynny i fod yn rhai o'n i eisiau darllen eto, o'n i'n mynd nôl mewn iddi. Oedd yr rhai llyfrau o'n i'n wedi cael blas arnyn nhw, a rhai llyfrau oedd ni'n meddwl falle fysa ddim yn addas i fod yn y 3 ucha. Felly, mae'n gyfrifoldeb, ond mae'n commitment mawr, ynddo fe? A wnaethon ni fwynhau, a dwi'n meddwl, nath o, achos bod Llion a Lleici mae Lleici wedi ennill llyfr Barn y Bobl llynedd wrth gwrs, a mae Llion yn feistr ar y byd academaidd wrth gwrs. Lle oedd cael ei mewnbwn nhw i'r beirniadu yn hanfodol, ac o'n i yna fel rhyw fath o rhywun oedd ddim yn darllen lot. Ti oedd yn traddodi y feirniadaeth ar gyfer y categori ffuglen greadigol. Sut ydych chi benderfynu mae ti fydd yn traddodi honno'n benodol felly? Ti'n be, oedden ni gan bod mewnbwn y 3 beirniad yn hafal mewn i'r pwy oedd yn ennill bob categori. Mewn ffordd, oedd ddim ot pwy oedd yn neud pa categori. Nes i benni lan yn neud ffuglen greadigol. Achos dwi'n meddwl nath Llion draddodi ar y ffuglen, ac nath Lleici draddodi ar y barddoniaeth. Fi nath benni lan a ffuglen greadigol. A da chi 3 llyfr gwych fan llyfr Simon Brooks, llyfr Emyr Glyn Williams, a Olaf Owain Glyn Dŵr nath ennill y categori yna. Ac o'n i'n gwrando ar cyfweliad nath Griffith ar raglen Rhys Mwyn ar Radio Cymru yn sôn am y llyfr Olaf Owain Glyn Dŵr. Ac oedd lot o bwynt diddorol yn dod lan fyna. Trwy flwyddyn, oeddech chi'n clywed cyfweliadau, pytiau fan hyn fan draw am y llyfrau. Felly oedd e gyd yn helpu chi greu eich barn, dwi'n credu. Nid yn unig just darllen y llyfr o dechrau diwedd, ond cael mewnbwn gan ffynonellau eraill hefyd. Dwi'n meddwl bod e'n byth naturiol. Mi oedd y gyfrol yna benodol yn un amserol dros ben 6 mlynedd ers be dyn ni'n credu oedd dyddiad marwolaeth o Owain Glyn Dŵr wrth gwrs. Pa mor anodd oedd o i chi benderfynu am dros un yn y categori yna i ddechrau ni? Faint o her oedd i chi benderfynu ar un yn illydd yn y categori? Dwi'n meddwl, achos bod yn lyfr oedd yn teimlo fel llyfr gymaint o gariad a ôl ymchwil wedi mynd mewn iddi, a bod wedi cael, bod yn lyfr dwys a dwfn a academaidd, oedd wedi cael ei sgwennu a'i gyflwyno mewn ffordd arbennig o ddarllenadwy a arbennig o trawiadol. Felly mi nath hwnna'n neud allan. Oedd llyfr Simon Brooks ar yr un pryd yn un oedden ni wedi trafod lot, a llyfr Emyr Glyn Williams hefyd, Is-deitlen Unig. Oedd Is-deitlen Unig yn fath o llyfr sy'n hoffi gweld mwy o lyfrau cael ei sgwennu felly. Nid yn unig just am Gymru, ond pynciau rhyngwladol yn Gymraeg. Ond ddeithon ni nôl at Olaf Glyn Dŵr. Mae'n lyfr amserol, a mae'n lyfr arbennig o dda. Nes i fwynhau darllen a fyswn ni fel arfer ddim yn darllen llyfrau hanesyddol Cymraeg am bobl fel Owain Glyn Dŵr. Felly, oedd llafur cariad i mynd mewn i'r llyfr yna, oedd oedd yn rhain arni, oedd yna ôl cariad ar y llyfr, ac dyna pan math i ennill. A enillydd y brif wobr wedyn, ac enillydd hat-trick Gymraeg
wrth gwrs bwthyn gan Caryl Lewis yn ennill gwobr barn y bobl golwg 360, wedyn yn ennill y categori ffuglen, a wedyn yn ennill y brif wobr. Be oedd mor arbennig am y gyfrol yma, Huw? Wel, diddorol bod yr ochr Saesneg wedi, bod yr un peth wedi digwydd i'r awdur yna, gath e'r hat-trick yn y Saesneg fyd. A gwych bod Caryl wedi cael y hat-trick, barn y bobl a llyfr y flwyddyn. Be oedd yn arbennig am y bwthyn ydy mae hi'n nofel wahanol, anisgwyl, mae'n trawiadol, mae'n gywrain, mae'n bendant iawn ei deiryddiaeth a'i iaith, a'i dyfodiaeth. A mae'n mynd â chi rhywle arall y llyfr, fel o'r dechrau i'r diwedd, mae'n dal ei afel yno chi, a dwi ddim yn gadael chi fynd. Ac fi'n dod o Gaerdydd, a mae'n rhaid i o Geredigion, felly chi'n gweld pytiau o byd mae'r bwthyn yn sôn amdani weithiau ar yn rhafels, ond gyda Caryl, mae hi nid yn unig yn sgwennu am y pwnc, mae hi wedi astudio, mae hi wedi byw, mae hi wedi gwneud gwaith ymchwil mewn i'w ffwnci, sef y mynydd a sef y bobl o'i chynefin. Felly, dyna pam nath ennill. Mae'n nofel fel darn o waith celf modern mewn ffordd. Mae'n gymaint o fanylder ac o densiwn yn y llyfr. Mae'n wych. Ac, wel, mae'n siŵr bod ti wedi cael digon o ddarllen i bara oes dros y flwyddyn diwetha yma. Cwestiwn bach i orffen, pa lyfr wyt ti'n darllen ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, dwi'n darllen Hunangofiant Patti Smith, yr ail gyfrol. A wedyn, byddai'n darllen llyfr newydd Alan Partridge, Steve Coogan. Ar ôl. Ar ôl mynd yn... Wel, wyt ti'n mynd i fynd adre i ddarllen hanes Patti Smith behenno, neu wyt ti'n mynd i fynd i ddathlu dros Wydr y Wyn am ddim? Ie, na gael Wydr y Wyn am ddim. A wedyn, dwi eisiau darllen llyfr Rebel John Gower hefyd. So Norte yn lyfr oedd yn y categori ffuglen. Nes i fynnau hwnna yn fawr iawn fyd. Felly, llyfr newydd John Gower, Rebel. Gret, wel, nhw'n i adael ti fynd yn ôl i yfed y gwyn am ddim. Huw Stephens, diolch yn fawr iawn ti. Diolch, golwg 360.